Halo Sobat Sehat, hari ini aku akan menjelaskan tentang etika batuk dan bersin. Jangan lupa disimak ya. Apakah Sobat sekarang sedang batuk dan bersin? Tahukah Sobat bahwa saat batuk dan bersin, Sobat berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Tetapi tak perlu takut, ada cara pencegahannya loh. Kita simak dan jangan lupa diikuti ya. Langkah pertama, hindari menutup mulut saat batuk atau bersin dengan menggunakan tangan. Langkah kedua, saat batuk maupun bersin segera tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Langkah ketiga, buanglah tisu yang telah digunakan pada tempat sampah. Langkah keempat, jika tidak ada tisu, silahkan menggunakan sapu tangan atau lengan baju bagian dalam. Langkah kelima, silakan menggunakan sabun pada air yang mengalir atau dapat menggunakan hand sanitizer yang berbahan alkohol setelah batuk maupun bersin. Langkah keenam atau yang terakhir, Sobat silahkan menggunakan masker agar tidak menularkan kuman kepada orang lain. Sudah dulu ya informasi tentang etika batuk dan bersin yang dapat aku berikan. Ingat, jangan lupa diikuti ya. Sampai jumpa Sobat Sehat.